Таханлерчу дийнахь вай махкана тӀехь лелаш керстанех хьукум ду тӀагӀут. Керстанех куьйгалла ду. Керстанаго шен луъург дӀахӀоттийнарг иза паччахь хуьлу, иза куьйгалхо хуьлу вай махкахь. Керстанаго дӀаваьккхинарг и дӀа а волу. Керстанаго хӀоттийна долу низам ду вайгахь лелаш. Цо шен луъург хьуна мага а до, шена ца луъург хьуна цо мага а ца до. Хьо лаахь а ца лаахь а, цуьнан куьйгалла кӀелахь Ӏаш а хуьлу, хьайна нагахь санна кхидӀа ваха лаахь. Ца лаахь дуьхьал валахь, цо хьо я воь, я цо хьо чу вуллу, я хьан нагахь санна хьан аьтто балахь, вада, вадало хьо. Аьлчи, кхин биъ олу агӀо бац хьан, я воь хьо, я чу вуллу хьо, я къайлаха дӀаваха везаш хуьлу хьо. И шадерриге муха хилира хьуна аьлча, балдатун тӀаййиба, дика гӀала еллера вайна АллахӀ Дала, дика мохк беллера АллахӀ Дала вайна. Массо а хӀума тӀейолуш ю вай. Хьал долуш, мехкадаьтта ду, кхидерг ду, делахь а, АллахӀан дош дара цигахь хила дезаш дерг. Ша верриге а, жима воккха а, стаг зуда а, ша верриге дӀа а хӀоьттина, АллахӀан дош дара цигахь дӀахӀотто дезаш. КхидӀа, кхидӀа дӀа а боьлхуш. КхидӀа саца а ца соцуш. Амма вай и ца дира. Вай цӀа далахь а толам вай баьккхина санна, вай чӀогӀа долу дела аьлла хийтира, шолгӀа далахь, АллахӀ Дала белла болу толамах вай сий-пусар ца дира. Цо хӀун гойту аьлча, хӀокху Саба бохуш долу къомегара дӀабаккхарх терра АллахӀ Дала и толам вайгара а дӀабаьккхира. ХӀокху Сабаан елла йолу маршо дӀаяккхарх терра вайгара а АллахӀ Дала и маршо дӀаяьккхира. ХӀун хилира царах тӀаккха? «ومزقناهم كل ممزق». Ша бийкъира боху уьш Дала. Ша бийкъира уьш боху АллахӀ Дала. Муха бийкъира? Дуьне ма-дду дӀасакхиссира боху уьш ша. Цхьана меттехь хаза Ӏаш бара уьш боху. И Саба къам ду хьуна дуьйцуш дерг. Хьайна лаахь цуьнан меттана нохчийн къам алахь, валлахӀи, цаьршинна хьал цхьатерра ма ду. И Саба къам и дуьйцучу хенахь, и нохчийн къам дуьйцу ма моьтту суна. Оццул чӀогӀа цхьатерра ду. Баркалла ца алар бахьана долуш, ша дуьне ма-дду сагӀа даа а хилла дӀасакхиссира уьш боху Дала. Таханлерчу дийнахь хьажал вай, хӀордал дехьа биса кхаччалц дӀасадахана ду вай. СагӀа дакъа а хилла. Вай хилла болу дай бицбелла ду вай. Къахьоьгуш хилла болу къонахой бицбелла ду вай. Церан цӀераш ца хаьа вайна. Кхин цхьа 10 шо, 15 шо дӀадалахь, хӀун хилла хуур дац вай. МостагӀа иза инал волуш, инал иза мостагӀа волуш тӀедаьлла вай. Делан некъа тӀехь къахьегаш хилла болу къонахой, тӀамхой, муджахӀидаш, уьш къуй санна лоруш бу, уьш къуй санна буьйцуш бу. Церан сий АллахӀан гергахь хӀума ду иза. Делахь а, церан сий ца дара иза, церан сий ца хилар дац хьуна. Иза бухахь болчара сий ца хилар ду иза. Вукхеран шайн АллахӀан гергахь шайн сий хир ду, иншааллахӀ, уьш шайн декъал а хилла, уьш шайн шахӀидаш а бу, иншааллахӀ. Амма церан цӀераш ца йовзар, и хилла болу къонахой, уьш къуй хилла алар, я кхин царна цӀераш кхохкар, и бухахь бисинчара шайн сий ца хилар ду иза. Царна и дӀахоийла даиманна а. И керстанехан куьйгахь Ӏар, иза шу сий хилар дац шуна, иза шу сий дар ду шуна. Шу дууш хир ду шуна, шу даржехь хир ду шуна, шуьгахь герз а хир ду шуна, шуьгахь ахча а хир ду шуна, амма шуьгахь а сий хир дац шуна, я дуьнен чохь хир дац шуна шу сий, я эхарт дийнахь а. Ша дерриге хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀан баркалла ца аьлла бахьана долуш, АллахӀан баркалла ца алар бахьана долуш, АллахӀан дош дӀа ца хӀоттар бахьана долуш. Таханлерчу дийнахь ахь хьоьгуш долу къа, иза керстаге чу виъна волчунан хьукум дӀахӀоттош хьоьгуш ду хьуна ахь и къа. Иза дин чуьра араволуш долу хӀума ду хьуна. Ахь мел чӀогӀа ламазан корта беттарх, хьо мел чӀогӀа хьаьжцӀа эгӀарх, ахь Ӏумраташ дарх, хьайн АллахӀ Дала цхьаллиг цхьа къобалдийр долуш дац хьуна. АллахӀ Дала хьайн цхьа а къобалдийр долуш дац хьуна. ХӀунда? Хьо чу виъна волчу керстаган куьйга кӀела а вахана, цуьнан хьукум дӀа а хӀоттош, хьо лелаш волун дела. Цо хьанал динарг хьанал деш, цо хьарам динарг хьарам деш хьо лелаш волун дела, АллахӀ Дала хьо дакъаза йоккхур ву хьуна, хьан сий дойур ду хьуна, кху дуьнен чохь а, юха эхарт дийнахь а. И Сабаан дӀадаьлла долу сий санна дӀадер ду хьан сий. АллахӀ Делан уггар доккха таӀзар хӀун ду хьуна аьлча, Иза хьо кху дуьнен чохь цӀергахь вагар дац хьуна, я хьуна цхьа цамгар а кхетта, лазарна са ца толуш хьо Ӏар дац хьуна. Уггар доккха Ӏазаб АллахӀан кху дуьнен чохь долу, хьан даг чуьра ша дӀаваккхар ду хьуна. Хьуна ша ца везийтар ду хьуна. Ахь деш долу хӀума шен дуьхьа ца хилар ду хьуна хьан. Уггар доккха Ӏазаб АллахӀ Дала луш долу хьуна ша вицвар ду хьуна. И ду хьуна, хӀунда аьлча эхарт дийнахь хьоьх къинхетам ца бархьама. Эхарт дийнахь хьо даг ца вогӀуш санна, хьо вицвелча санна, хьо жоьжахати чу дӀавахийтархьама. И ду хьуна уггар доккха Ӏазаб. Цундела нагахь санна хьо валахь, керстанех куьйга кӀелахь, церан хьукам дӀахӀоттош, араволийла хьо хьо валале, араволийла хьо хьайн сийсазалла долчуьра сийна тӀе. Иза АллахӀе вирзина, Цуьнга шахӀадат далийча бен хуьлуш дац хьуна. ХӀара Сабаанна толам беллера, паргӀато еллера, маршо еллера, пачхьалкх еллера АллахӀ Дала. Амма шена баркалла ала элира цо цаьрга. Цара цунна баркалла ца элира, АллахӀ Дала и толам хьа а баьккхина, дуьне ма-дду дӀасакхиссира уьш. ХӀара вайна далош масал ду хьуна. ХӀара вайна далош масал ду хьуна АллахӀ Дала, хӀара вайна далош масал ду хьуна. 1100 шо хьалха схьадеана масал ду хьуна хӀара, цул хьалха хилла долу хӀума дуьйцуш сийлахь волчу АллахӀ Дала. Массо а хенахь а оьшуш а, массо а хенахь а пайде а, цӀаьллиг цкъа хӀинца оьшуш дац, хӀинца догӀуш дац хьо ала меттиг а боцуш. АллахӀ Далла ахь баркалла олий, хьан сий хьаладолу, ца олий, сий охьадолу. АллахӀ Далла ахь баркалла олий, хьо ризкъехь, массо а хӀуманна тӀехь алсам волу. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا». Ша элира цу шен къоме: «Деле шайна гечдар деха, цу Деле дерза, и къинхетаме ву шуна, и гечдеш ву шуна. ТӀаккха цо шуна тӀаьхьа-хьалхий стигалара догӀа а доуьйтур ду шуна беркате, ризкъ хьала а долуьйтур ду шуна». Амма цара и ца дира, цара баркалла ца элира, уьш дуьхьал бевллира, тӀаккха АллахӀ Дала ша берриге хьаькхна дӀа а бехира. Вайна таханлерчу дийнахь вай къоман оьшуш дерг хӀора ша, хӀора ша шен Далла тӀеверзар, цунна баркалла алар, цуьнан хьукам лардар ша волччехь, ша миччанхьа валахь ша волччехь. Хьо волччехь миччанхьа хьо валахь ахь, ахь нагахь санна АллахӀан баркалла алахь, АллахӀан хьукам лардахь ахь, АллахӀан хьакъ лардахь ахьа, АллахӀ Дала юханехьа шу вовшах дахарх терра, шу вовшах а тухур ду шуна. Шуьгара хьабаьккхина болу толам юханехьа дӀа а лур бу шуна. Шуьгара схьаяьккхина йолу пачхьалкх юханехьа схьа а лур ю шуна. Шуьгара дӀадаьккхина долу Ӏедал юханехьа схьа а лур ду шуна. Ша долу хӀума мостагӀа дукха хилар, мостагӀа эвсаре хилар, и чӀогӀа хилар, цуьнан герз хилар дац шуна. И ша долу хӀума цаьргахь ду моьттуш дерг царна, вайна иза АллахӀехь ду шуна. Иза бакъ ду. Керстанхегахь долу герз а, эскар, иза АллахӀехь ду шуна. АллахӀ Дала иза вайна гойтуш ду, вай шена тӀе доьрза ца доьрза хьожуш. Уьш АллахӀан жӀаьлеш ду шуна, вай АллахӀан тӀе дирзичхьана АллахӀ Дала шен жӀаьлеш эшаш ду шуна. И керста нах АллахӀан жӀаьлеш ду шуна. Вай АллахӀан тӀе дирзичхьана АллахӀ Дала шен жӀаьлеш хьуна тӀера дӀадерзадо шуна. Я цаьрга ийман дуьллуьйту, я царна цхьа бохам боуьйту, уьш эшабо. Башхо яц, коьртаниг АллахӀ Дала хьо царах паргӀат ваккха хьуна, хьо шена тӀе вирзичхьана. АллахӀан тӀе верза, ахь толам баьккхи хьуна. АллахӀах дӀавирза хьо, хьуна эшам хили хьуна.